Nisoenggipa sakantikon ia Brin Bawe channel-ni gital video-ona rimchaksoa. Ripengrang, ia video-ba an·ching adita ming koborrangko kan·dike knangna. Ia video-ni skanggipa koborde, Punjab-ni saksa bilsi 10 ong·gipa me·a bi·sana Indian Army mande ra·bee boksis on·aniko daka. Ua me·a bi·sani bimingkon Shravan Singh ine minga aro uan Punjab state-ni Ferozepur-oni ong·a. Ua me·a bi·sara Operation Sindoor-ni somoio uamangni a·ao army-rangni camp dake dongmitingo salantian army-rangna chi, lassi, dud aro basakobade ice cream-rangko ra·ange on·rongaha. Uni gimin Indian Army ua me·a bi·sani ka·donggipa kamna aro gisik gnange dakanina kusi ong·e Shravan Singh-na mitel pil·skani gita uko mande ra·bee una boksisko on·angaha. Minggipin koborko knaskana, ian Bangladesh a·songni gital tangka note-rang. Bangladesh-ni Central Bank mijal Robibar salo Bangladesh-ni gital tangka note-rangko release ka·angaha. Bangladesh-ni tangka note-rango Bangladesh-ni founder jean Sheikh Hasinani pagipa Sheikh Mujibur Rahman-ni photo-ko donachim. Indiba da·ode ia gital note-rango ua photo-ko ra·galaha, uni palo da·ode gipin photo-rangkosa ra·chape print ka·skaha. Da·ode ia Bangladesh-ni gital tangka note-rango Hindu aro Buddhist temple, unikode Bangladesh-ni mingsinggipa historical place aro badiaba artist-rangni mingsinggipa artwork-rangko ba uamangni salgimin noksarangkosa on·chape print ka·aha. Ia Bangladesh-ni note rokom skuoniko mijalo rokom gittamko Bangladesh-ni Central Bank release ka·angaha. Da·o ia Sheikh Hasinani pagipa Mujibur Rahman-ni photo-ko ra·galna skangba ia Sheikh Hasinani political party Awami League-koba da·o Bangladesh-ni interim government ong·enggipa ban ka·angaha. Indegimingna uni ja·manode da·o ia Sheikh Hasinani pagipani photo-koba Bangladesh-ni tangkaoniko ra·galaha. Indigen skango Bangladesh-ni jakgitelanina dakgrikgiparangni bidingo jean a·songo rakkibaengachim uarangko mingsani ja·man mingsa, mingsani ja·man mingsa dake Bangladesh-o gimatroroengaha. Minggipin uiataniko knangskana, je student-rangan class 12 pass ka·eba percentage komiani a·sel, nursing course-rangko jekai GNM ba BSc Nursing indakgiparangko poraina chol man·jaengachim, uandakgipa student-rangna Good Shepherd Trust 2007 bilsionin bilsiantian admission ka·e on·e poraichina cholko dake on·baenga. Uni gimin gisiko nanggipa student-rang Good Shepherd Trust-ni gita admission ka·e poraina cholko man·gen. Indake poraienggiparangna iano scholarship aro gipin dakchakanirangkoba on·a. Saoba tangka paisao neng·nikani dongode uandakgipa student-rangna education loan-koba Good Shepherd Trust-ni gitan dakchakaniko on·a. Saoba iani bidingo talbate aro nambate ma·sie ra·na sikode admission officer Mr. Sengkam D Marakko contact ka·na man·gen, jeni phone number-kon screen-o nakatate donenga. Ba na·simang office-ni somoio grongna man·gen. Office-ni location-de uan Meghalaya West Garo Hills a·jani Tura Sora Complex, room number 47-o donga. Minggipin koborko knaskana, ian Bangladesh-ni dolsa political party-ko reinstate ka·a ba unban ka·a. Iana skang an·ching Bangladesh-ni gitcham Prime Minister Sheikh Hasinani political party Awami League-ko ban ka·gipani gimin knabaaha. Indiba da·ode je political party-kon skango Awami League party-ni government rikmitingo ban ka·achim, uko Bangladesh-ni Supreme Court reinstate ka·aha ba ban ka·ako ra·galaha. Uan Jamaat-e-Islami Party ong·a. Skango 1971 bilsio Pakistan aro East Pakistan, chong·motan da·oni Bangladesh, dakgrikmitingo ia political party-ara Pakistan-na support ka·gipa ong·a ine 2013 bilsio Jamaat-e-Islami Party-ko Sheikh Hasinani government ban ka·ahachim. Indiba da·ode ia political party-ko unban ka·aha ba reinstate ka·aha aro mikkangchi election-rango contest ka·na cholba man·taigenok. Minggipin koborko knaskana, Assamo gimik sak 81 Pakistan-na support ka·gipa manderangko da·o arrest ka·aha. Kashmir-ni Pahalgamo attack ong·ani ja·mano Assamoni jemangan Pakistan-na support ka·e social media-o post ka·achim uamangko arrest ka·na a·bachengaha. Skanggipade uan All India United Democratic Front-ni saksa MLA-ko arrest ka·chengaha aro mijalo sakgni manderangko arrest ka·dapachi da·ode Assamo gimik sak 81 manderangko jemangan Pakistanna support ka·e social media-rango post ka·a ba comment ka·a, ua dakgipa manderangko rim·aha. Iani bidingo mijalo Assamni Chief Minister Shri Himanta Biswa Sarma media-na parakangaha. Iarangsan ia video-ni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela.